Continuando cu mas informe, ta pon pa empleadonan publico sa cu tin un areglo di retiro boluntario cu lo funciona dia prome di november pa dia 31 di december. Empleado publico lo tin 2 luna pa aplica. Ehercicio aki ta basta similar na loke a pasa na 2006, pero lo tene cuenta cu diferente caso di pasado, pa evita consecuencia indesea. For di otro siman, ambtenaren cu ta riba e presupuesto nacional por aplica pa e VUT. Ora aplica pa e VUT den pasado, gobierno a perde un serie di empleado cu lo a prefera pa keda den e aparato. Con lo evita esaki den proximo VUT? Preparando pa aplicacion di areglo di retiro voluntario, Departamento di Recurso Humano lo cuminsa cu control di aplicacion pa asunto specifico. Por ehempel, si e periodo di dienst ta duna cu no tin kiebro den dje. Asina, si bo ta di aña 1981 den servicio, pero bo bay cu 2 aña BVVD, por ehempel, bo mag di hañ'e, pero 2 aña no ta conta. Of si bo bay cu ontslag, anto bo bin back, anto ora kico ta e periodo cu lo cuminsa conta. No di 1981, pero si, por ehempel, di 90 ora cu bo bin back. Esaki nan ta e, no sei, e investigacion cu nos ta haciendo na DRH prome cu duna bo e conseho y bisa bo tende esaki ta loke cu bo ta supposed di haya y nos ta duna conseho na e beoordelingscommissie tambe cu ta bay dicidi ariba e peticion. VUT ta valido pa maximo 36 luna, dependiendo naturalmente di servicio sin interupcion di gobierno. E prome 12 luna lo bo haya 90% di bo ultimo salario, despues 80%, e ultimo 12 luna 70%. Kico ta cay bou di maandinkomen, ta naturalmente bo salario, pero tambe nos ta hinca den bo vakantieuitkering, esey ta wordo hunto paga cu e vakantieuitkering ora cu ambtenaren haye. Dus no kere cu bo salario pa luna, bo uitkering pa luna ta bira mas. Ora cu ta pagando empleado publico, bo tambe ta haye. Anto bo ta haye volledig, no? Aha, e vakantieuitkering ta bira na rato, pero bo gelijk bedrag, bo premie, tur esey ta keda volledig. Dus bo ta haya, den dje ta bin, bo ta haya bo vakantieuitkering, bo kindertoelage, voorjaarspremie, dus premie, gelijk bedrag, e reparatietoeslag tambe cu a paga eynan. Importante ta pa conoce ken por bin na remarke pa aplica pa e areglo di retiro voluntario. Empleado publico ambtenaar, sea ta den tijdelijke dienst of den vaste dienst. E arbeidscontractant tambe, basta cu nan tin 6 luna di servicio. Y tambe, esnan cu ta traha na un organisacion cu tin begroting cu ta direct di land. Laga nos yam'e, por ehempel, e begroting di un landsbedrijf, manera DOW. Pero den esnan cu por aplica pa e VUT ta exclui un grupo cu no por bay cu VUT. Por ehempel, personal cu ta traha na un stichting di gobierno, cu tin e mesun rechtspersoonlijkheid. Mi ta papia bijvoorbeeld, of un organisacion cu tin e mesun rechtspersoonlijkheid, por ehempel, un SVB, y nan ta traha na Volkskredietbank, Centrale Bank, Serlimar, IMSAM, Tourism Authority, AZV, pero tambe esnan cu ta traha na stichting, na Overheids NV, WEB, Elmar, Bos Aruba, APA, cual mas? Arubus, Setar, Freezone, mi por, nos ta bay publica precies kico ta esnan cu mag di bay of no mag. Dus Tampoco por laga gruponan bay cu lo afecta e funcionamento y continuacion di servicio publico. Den 3 aña tempo bo ta bo gasto ta baha totalmente, no, den personal. Pasobra esaki ta bay hunto cu un restriccion di personeelsbestand. Pasobra si un hende bay, bo no mag di vullen in, bo no mag di busca un hende pa traha na su lugar, si no ta acorda cu e maneho cu lo hiba ariba tuma hende. Giovanni Müller, Noticia Awe Nochi. Pa e areglo di retiro voluntario mas atractivo, ta añadi un compensacion adicional cu ta cubri gasto social di esnan cu aplica pa e VUT, gasto na manera AOV. Experiencia na 2009 entre Ta ku entre 300 pa 400 persona a apliká pa e VUT. Departamento di Rekurso Humano ya a detektá bon interes entre un grupo di ámtenar. Ta spera ku pa e VUT di 2014 entre 250 pa 400 empleado públiko lo bandoná e aparato públiko.